Ninta ras-ras, i bas gelar Bapa ras Anak ras Kesah Si Badia. Amin. Bujur ikataken kami man bandu, o Tuhan, i ja igejapken kami denga kekelengenndu seh bas paksa enda. Bapa, ate kami bas wari sendah ngaruhken anak ntah pe agi kekelengen kami, Andri Bukit bage pe me Beru Ginting, atena ngaloken pasu-pasu i bas Kam nari Tuhan, emkap melalui Bapa Pastor, i bas si enda Kam si campur tangan, Kam si mereken Kesah Si Badiandu, Kam si pedauh, si la mehuli i bas kami nari, Kam tetap si ngarak-ngarak kami seh kari ku pendungina kerna acara pemasu-masun enda. Mbue salah si iakap kami, o Tuhan, alemindu ras kerina, gelah kata paksa pe metunggung kami dat pasu-pasu si rehna i bas Kam nari. Toto enda ipeseh kami man bandu erkiteken Kristus Tuhan kami. Amin. Salami mama. Memang labo kam mamakku, tapi kam pekarang-karang aku, kam nyekolahken aku. Erjabu aku, Mak. Totoken gelahna kai si nikupilih e memang pilihen arah Dibata. Gelahna jabuku ras kelandu arah-arah Dibata. I ja akapndu salah kurangku selama enda, ula tama ukurndu, bage denga ngenca beluhku. Sehat kam, Ma? Sehat kam, kami pe sehat. Mama, mama. Aku adina nceritaken kam, Pak. Megogo kal atengku lalap. Labo perbahan labo keleng atendu man bangku, tapi kelengna kal atendu man bangku. Ku ja pe kam lawes, lalapna aku arak-arakndu, sekolahkenndu aku, Pak. Labo kal pernah kitik ukurndu. Erjabu aku, Pak, ras pilihenku. Mbera-mbera, kai si rusur pedahndu, kuinget. Keleng kal ateku kam, Pak, tapi memang rusur pengeranangku. Tah kitik ukurndu, bage denga ngenca beluhku, Pak. Totoken aku, ajari aku enggo, Pak. Oke. Pasu-pasu perjabun kami, Kam pe sehat. Ku mama ka. Berkat ate kami pasu-pasu gereja, Ma. Berkat ate kami pasu-pasu gereja. Pasu-pasundu ka kami, Ma. Pasu-pasundu ka kami, Ma. Kam pe sehat-sehat, Ma. Kam pe sehat-sehat, Ma. Uga kami ngerana man bawa. Nim dua kal kita ngenca sembuyak. Sada beltek, sada mama, sada bapa, nim rusur. Rawai mangku lalap. Enggo. Enggo la mulai kitik ukurku man bam. Uga ke pengeranaku man bam tehmua. Ku ja pe ko aku kuinget engko lalap. La mulai ukurku kitik nandangi engko ras enda. Keleng kal ateku bagi uga kelengna bapa, bage ateku kelengna man bam, nak wa. Tapi adina aku ngenca keleng bapa, ate mela keleng aku la beluh ngerana wa. Cawir perjabun, perjabunku sesura-suraku. Kam pe bage wa. Kena pe bage ras enda. Ras permain si sehat. Ula kitik ukurmu uga pe aku ngerana man bam enggo wa. Eda, erjabu ateku eda. Kam pe enggo kuanggap kam bagi mamakku eda. Uga keningku man bandu lalap ngaku arak-arakndu. Ntah lit gia ukurku kitik nandangi aku, mindo ampun kal aku man bandu eda, ula tama ukurndu. Kueteh keleng ate kena man bangku, tapi mungkin la mengerti aku, bengku eda. Ya. kata-katandu. Kami temanndu ari, Mak. Kami temanndu ari. Jalan pintu, ngaduan. Pasu-pasu perjabun kami, da, Mak. Pasu-pasu perjabun kami, Mak. Kam pe sehat. Kam pe sehat. Langkah dulu. Dewa-dewa dari bangku. Erjabu ras anakku. Ateku, kam min temanku, kam ganti mama. I ja kap lit salahku, ngerana kam man bangku, Bik. Totoken kami, gelah gedang perjabun kami. I ja kam la kerindu, ngerana kam man kami, Bik. Hari yang kunanti telah datang, hari yang tak akan tergantikan. Ku melangkah bersamamu dalam ikatan suci. Kau tulang rusuk yang kunantikan, keindahan yang tak terlukiskan. Ku bangga menikahimu, jadikan engkau istriku. Kau jawaban Tuhan dalam setiap doaku. Kau jawaban Tuhan yang menjadi Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, mejuah-juah man bandu kerina, terlebih-lebih man kam duana anak kami, Adrianus Bukit ras Melianita beru Ginting. Si atendu lako erbahan lakon perjabun i lebe-lebe Dibata ras gerejana. Mbera-mbera perkuah ate Dibata rikut ras pasu-pasuna tetap min ringan i tengah-tengahta. Genduari seh rasa nari. Selamati kami, anak kami enda enggo duana, enggo dewasa, janah Penandan kami. Penandan kami, kalak enda enggo patut njabuken bana. Erkiteken si e, sue ras arihna duana bage pe kami kerina sangkep nggeluh ersura-sura erbahan lakon perjabun bagi arusna i perjabun kalak si Kristen i bas wari si sendah. E maka alu ukur nggeluh, maka alu ukur si meriah, iendesken kami me kalak enda duana ku bas gereja, gelah min perjabunna enda tuhu-tuhu jadi jabu Kristen si tutus. Ras kinitekenna, bage ka pe alu meteruk ukur mindo kami man bandu gelah min perjabun anak kami enda banci ipasu-pasu alu kuasa Dibata ras perpulungen gereja. Alu kuasa Dibata ras perpulungen gerejanta, kualoken pengendesen ras pemindonndu lako ngeresmiken janah masu-masu perjabun i bas wari si sendah. Mari ras-ras kita ku gereja alu tertib. Ja pe tetaplah kita ngendesken dirinta man baNa, janah alu kinitekenta kita pe banci jadi anak si mehuli, janah kita mindo pasu-pasu i bas Dibata nari, adi alu dem kemalemen ate. Maka ope denga si menangken lakon Ekaristi i bas pemasu-masun perjabun enda, mari dage si pindo pengalemen i bas Dibata nari, kerna alu metunggung reh kita ku adep-adepenNa, janah sitaruhken turang seninanta i bas perjabunna i bas wari si sendah. O Tuhan Yesus Kristus, ikelengi Kam gerejaNdu alu keleng ate si la ersipat, janah mereken diriNdu guna kejuah-juahen. Tuhan, kelengilah kami. Tuhan, kelengilah kami. Ibereken Kam maka perkuah ate si mbelin man kalak si njabunken bana, si manteki perjabunna i bas kiniteken man baNdu. Kristus, kelengilah kami. Kristus, kelengilah kami. I bas lakon enda pe ipebadiakenNdu kami kerina alu kerehenNdu si engkelengi kami. Tuhan, kelengilah kami. Tuhan, kelengilah kami. Mbera-mbera Dibata si la ersibar kuasaNa engkelengi kita, ngalemi dosa-dosanta, janah naruhken kita ku kegeluhen si rasa lalap. Amin. Ertoto me kita. O Dibata, Bapa kami, tataplah alu lias ate turang ras senina kami enda, Adrianus Bukit ras Melianita beru Ginting. Enggo ersada arihna duana, lako nggeluh ras-ras dingen sikeleng-kelengen i bas sada perjabun. Mindo kami man baNdu, o Bapa, peteguhlah rakuten kekelengenna, gelah tambah warina tambah igejapna keleng ateNdu. Min i bas gedang-gedang geluhna rusur terkejap man bana pengkawaliNdu. Erkiteken Kristus Tuhan kami, si nggeluh ras Kam i bas persadan Kesah Si Badia, genduari seh rasa lalap. Amin. Sibegiken dage Dibata bagi kesusahan bas kita kejadin. E maka ijigi Dibata manusia si lanai ras si jadinna. Nina Dibata, "Genduari sijadikenna manusia si ras tempasa, si menteri ras kita, gelah ikuasaina kerina nurung, pere-pere, bage pe kerina kawes-kawen ras ulia-ulia si meliar, seri ras si galang ras si kitik." E maka ijadiken Dibata manusia si menteri ras Ia. Dilaki ras diberu ijadikenNa, ipasu-pasuNa nina, "Ertuahlah jadi nterem, demi dingen terus taluken doni enda, kuasai kerina nurung, pere-pere i awang-awang, kerina ulia-ulia i daraten." Kenca idah Dibata kerina si enggo jadikenNa, meriah kal ukurna. Bagenda me kata si nipesintaken man banta. erkiteken kesahna man Dibata, kam perbahan, kelengilah gelarndu, bagi Kristus ngkelengi perbahan, dingen ngendesken kesahna diri guna perbahan e. Kristus erbahan bage guna mpersembahken perpulungen e man Dibata alu katana, kenca ibersihkenna perpulungen e alu basuhsa alu lau. Tole pe gelah iendeskenna perpulungen e man dirina jine alu dem kinijilen, endesken kalak penganten si beru, bersih dingen la ersalah, la lit sungina ntah inunna, bage pe la lit si man tandahen. Perkulangen arus ngkelengi deharana, bagi ia ngkelengi kulana jine. Kalak si ngkelengi deharana, engkelengi dirina jine kap. Labo pernah lit kalak keleng-keleng nandangi kulana. Tapi ipekenakenna dingen ikawalina kulana e, bagi Kristus pekenakenna dingen ngawali perpulungen. Sebab kita me diri kula Kristus, bagi si tersurat i bas Pustaka Si Badia, erdandanken je, sekalak dilaki nandangi nande bapana, jenari ersada ia ras deharana, janah si dua e jadi sada kula me, si enda ncidahken dareh Jesus kelek ertina. Janah aku jine ngidah maka si enda nungkun persadan Kristus ras perpulungen. Tapi pe kerina kam, tep-tep perbahan arus ngkelengi deharana, bagi ia ngkelengi dirina. Janah tep-tep dehara arus mehamat man perkulangenna. Bagenda me kata si ibereken Dibata man banta. Imuliaken me Tuhan. Jenari reh piga-piga kalak Farisi njumpai Jesus, sebab atena njumpai Ia. Nungkun ia man Jesus nina, "Rikutken undang-undang agama,